Terus sampai kiswat.
Ini cukup step ya. Karena sakit. Bus, nyar kali. Mari aku kudu habis yo. Kamis siang, polisi dan Dinas Perhubungan Jember, Jawa Timur mendatangi sejumlah terminal. Polisi dan petugas memeriksa klakson bus satu persatu. Sopir bus tidak bisa mengelak ketika polisi mendapati bus dengan klakson bersuara keras. Dalam razia ini tidak ada hukuman yang diberikan. Petugas hanya memerintahkan agar sopir segera mengganti klakson bersuara keras dengan klakson standar. Pemasangan klakson keras dinilai mengganggu ketertiban dan juga melanggar undang-undang. Di mana di pasal 285 Yungto 106 di Undang-Undang 22 2009 tentang lalu lintas itu apabila melakukan pelanggaran terkait dengan klakson itu diancam denda maksimal 500.000. Maraknya aksi telolet di jalanan membuat sopir bus mengganti klakson standar di bus mereka dengan klakson yang bersuara keras. Namun, para sopir berdalih, pemasangan klakson dengan suara keras adalah untuk memperingatkan